Shalom. Hamu akka amanami nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus nai pukotama parsorata marhiti pehadita di bagasan Ari Sadarion alani tapaloasma todina marhuraja di bagasan ate doh pikirata tajakom matodii mian di bagasan rohata tabuat ma partikian sangobas laho martangiang nahohom martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tabuji matuhata marede mahita siya bukwede nomoronom ayat sada. Puji Jehovah nasana put marmulia Amu sudena parohana ringgas nadia Marpungube Marolo polop sude Amu sude manisia Asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani tuhata di parsaurata marhite pehadita sadarion ima sian surat evangelium ni si Yohanes bidusia mamuka sian ayat sada sa rodi ayat pitu hujaha homma takas mabahiyut ihutamu songonomma didok dungi di nama molusi ibana di idama sarahalak nama pitung tubuh gabe ninna akasisian nama manukun ibana ale guru isido namar dosa halakodo manang naturasna ubahen nama pitung ibana tubuh jadi dia lusi Yesus ma dada alani dosana manang alani dosa ni naturasna alai naing gabi patar akka ulaun ni debata di ibana ikon ulau kuro ulaun ni namar suruahu saleleng arian aidung robor ngin dang tarbahen mangula disi manang ise panodang ni portibio doau tagan di portibio nau jadi dung didok songoni ditijuri matanoi mabahen gabbo marhite sian ijurnei di dalohom ma gabboi tumatana dungi didok matu ibana laho maho marsuap tudano siloam nama dok nasinuru jadi laho ma ibana marsuap gabe marnida ma ibana mulak edo sahatna marhapor siaun na tugu tu Tuhan Yesus Kristus akadamang ruas amani huriatta hakabipi keramat jati songonima akapunguan ama paduan suara ama arbab dohot matahe sadok ama ni huria na adong di sadok portibion nahina holongan di bagasan Kristus Yesus parhorasam ma dihamu saluhuna hatan itu hatta di parsaurata di bagasan sadarion marhite pehadit tahun
Imalaho manungguli hita. Taringot tu huaso ni debata napi napatara markite Tuhan Yesus Kristus. Ima nasinuraton di Evangelium ni si Yohanes bidusia ayat 1:1 nahujahaon naking napabuahon pangulaon ni Tuhan Yesus pamalum sahalak nama pitung uju di pardalanan ibana rabdohot akka sisyanna. Di pardalanan ni Tuhan Yesus dohot sisyanna pajuk panggona sida dohot sahalak nama pitung tubuh. Taboto torobdon nama pitung tubuh di halak Yahudi na jolo. Ala kurang diramoti na torasna hayason ni poso-posei di tubuh. Dan dia tusi sisyan naido pe nabui do songgop sahit tu sahalak jolma ala ni lebani na toras atau kelalaian mangaramoti hahipasa. Ala ni ima gabi di sukun nasida Tuhan Yesus madok. Ale guru. Isiru namar dosa halakodo manang natorasna ubain mapituk tubuh ibana ayat 2. Suku-sukun ni sisiani ala jupang do dinasida pangatusion namadok molo songgop hapor suhon manang persahito tu sasala jolma uhum ni dosana doi manang ala ni dosa ni natorasna. Laos pangatusion nasongonido na adong laos mangerbang di roha pikiran ni halak Yahudi hati hai. Alai dia lusi Yesus do suku-suku ni marhide padohan. Dangalani dosana manang dosa ni natorasna ayat tu. Lapatan na dison dipaingot Tuhan Yesus doa kasisian nai asa unang pamurahu menghumi dohot marnida kahurangan ni donganna. Nanaeng dohonon na disi rikod do hita manada diri. Ahita hamupe perdosa do. Jadi lao paingotok kita jolma nasai pamurahu mamilangi mamuteri makritik dohot manguhumi hahurangan ni dongat do asasoni alus ni Tuhan Yesus tunasida. Majojo turo pe jolma sai holan mamareso ulau ni donganna. Habe bakol manakasi dohot manada dirina bui tapa tulus paat tapa adar tu Matius pitu ayat 3 dohot uluna. Di saud ayat 5 di dok Yesus do panondang ni portibio doau dagan di portibio na nadiro nadisi molo di jakkod do Yesus gabe panodang di ngoluna dang mura-mura ngoluni laho manguhumi mamuteni makritik dongan doh akalan naas. Unang gabe lalap pita jolma laho menganalisa memperdebatkan dohot manakasi HP dang adong tabain tindakan mananga. Tiki sesonari dibangido tu kita mari berkarya berbuat tanpa banyak kata-kata. Dilihut do arian asa mangula. Dilihut do borngin asa maradia. Marlauro ari i jala ikon marujung ulau ni. Ikon ulahonon ni Yesus do ulahon najinalona. Sian na marsuru ibana, sian debata ama, adorak sahat ibana. Adorang so tarsilang ibana dihau pinar silangi. Ayat 4. Bisa dilehod dope partikial laho mangula. Ikon ulahonod doi jala unang lalak manukud dohot memperdebatkan. Ibana do panodang ni portibio tagad di portibio ni bana. Dang nama dokter batas ha panodang onna. Hot do ibana panodang ni portibio. Alai partikian ningoli ni jolma doho ulaun na di portibion maradupon panodangi terbatas to. Alani i bisan adong partikian kesempatan pajupang dohot panodangi tajalo maibana di bagasan rohatta di bagasan ngoluta. Molo taida manang molo ni ida namar sahit
manang namarsitaonon unang sukkun alaniaha dohot unang uhumi alai sukkum ma ahado sibahenokku tuho songon hapataran ni ulaon ni dibata manang harajaon ni dibata ayat tulunakke. Jadi parjupangan ni Tuhan Yesus dohot sahalak nama pitung tubui dadalah ho mangalusi suku-suku buasa manang alaniaha mapitung ibana alai naing papataron ni Yesus doha balgaon ni debata tu nama pitungon parjupangan ni naporsiai tu namar sahid dohot namar tihas nang dohot namar sitaonon ima laho papatarhon habal gaon ni debata. Jadi sadadalat do di debata molo pajupang akan naporsiai tuakka namar sitaonon martihas namar sahid manungguli laho patupahon nadinggan songon hataridan habal gaon ni debata di Portibio. Tusido kita terjo. Amang saluhutna na hinaholongan dung dipisak Tuhan Yesus rupani akasisian nai dibuat ma gaboy dung ditijuri tanoi dungi dibae ma gaboy tu si malolong ni nama pitungi disuruh ibana ma asa marsuap nama pitungi tudano siluam dung diulahon nama pitungino ni gabi marnida ma ibana halongangat do na pinaen ni Yesus Kristus di sono alai di hati hai dang porsea akaho barbagasna nang marnida nama pituk tubui boi teida sahat toya sia molo tasigati bibel tahun 2 hari ma Yesus memakai tijur lahu pamelum namar sahid. Om mana parjolo na badua hubui teida di Markus Pito ayat betul. Pamalupon nama Pito. Dang alani tijur mananggabo namar tijuri gabe melum nama Pito tubui. Marhide nama makai cara nasongoni di bahibul Tuhan Yesus pos ni rohan ni nama Pitungon. Tarina do pakkorhonna pos do rohani nama pitungi di Yesus ayuduk do ibana laho marsuat tudano siloa jadi kurang do pakkorhon ni pos ni rohani namar sahid di pangubation na jinalona dada tijur dohok gaboy na pamalupon nama pituk tubui alai pos ni rohana dohot pangoloyon na do di Yesus Kristus Tuhani ha porsiamun na do na pamalupo di bana sian hapi tungoni. Jadi molo porsia kita di Yesus gabe panodang di ngolutta bolong masiak kita hagangguon. Bakko napatigor-tigor diri songon halak jahudi ih. Bakko nasai mangalului hahurangan. Dohot manguhumi huhut mamuteni akadongan. Molo dung disodangi panodangi kita ulat tamibana pangoloyota tu ibana marhite patupa akka ulaon na denggat tulongan ido nani igilla siak kita pajak kono tadi ibana do nama ngojar kita manada hapitungon ni rohatta jala iro nama ngojar kita mangiru hamalumon ni hapi tungotai asa diukap mata ni haporsiota mata ni rohatta manglahun akalomo ni rohana akadamang na hinaholongan torop don waingon halak na di bagasan parsahiton na totong masihol di hamamalum ni sahitna arong do sahiti na boy ubatan alai laus arong do na suboy ubatan jala tuppe boy ubatan masemal situtudo hilalaon ala argani ubat dohot pangubatio
Alay nang pesongoni, saya dilului jol mana marsahiti nang keluarga na dodala songo dia asabui malum sahitna. Manang bohape argana, manang ikong garison na nama arta asarok kepeng parubat. Totong do diusahahon asal mamalum sahiti, bolong sahiti. Dada holat tu dokter manak tu rumah sakit na arong di luaton. Laho do pola hita mangalului hamalumon ni sahit satu. Penang, Malaysia, Malaka, dohot akka negara na asing. Molo tapatudos na diturpuko tu pangalahon ni jol masinwaing, majalai, hamalumon ni sahitna, dohonot tama, basa ni Tuhani doi. Didodo, jala di darab dohol soni namar sahiti. Tutudo, ibana padaw ni bulon. Buasa roh Yesus tu nama pidung tuwi somanang dipangido jaladang ditadda Yesus. Halusna. Ala diboto Yesus do harwahaonna. Uduk dohot serep ni rohana. Diboto Yesus do si taononna dohot sihol ni rohana. Gabe asima rohani Yesus. Terlumobi maknaing diajari Tuhan Yesus akka sisian nai. Asa unak say mga lului ahado alana mapiduk tubu alay na rumikot asa duhot na sida papatarhon harajaon ni debata marhite parulaon na lima ahado si bahenokku si bahenotta si bahenonna tu nasida namar sahid. Kodak kalak namar sahid di tikyon dung loja marubat tu sada dokter pidda muse tu dokter na asing. Siar sada rumah sakit pidda muse tu rumah sakit na asing. Tangarong hamalumun. Mulana pos rohana di gugo ni tangyang. Di bangido do nang padita manang perhalado laho manang yakko di mana. Alay tong do dang giramelum sahid nai. Dungilah may bana marubat alternatif. Alay ujung nga, dang ubat na pinakkenaibe na alternatif. Ay di lulu iba na ma debata na alternatif. Na dirajumi iba na buhay pamalupon mablokos sahit na. Ido na pinatupan ni halak akan na mangido hamalumon ni sahit siyadatu. Pangulpuk. Nama nabas tabar si pakyon do ragam ni ruhut si dalat tononna. Gabi marlaok maha porsyonna tu si hapi lebih guan. Turpuk tau patuduhon dang say manigor jupang hamamalum ni sahiti. Alay molo benget rohatta. Manaon si taonon ala ni sahiti. Jala manotong makirti datu Tuhani. Say naroro iba na mangalehon hamalumod di hita. Bolong tanggal har sahiti. Naing mata pake ari-ari nanilehon ni di bata tuhita. Gabe tiki pangulaon mangula lomo ni rohana. Papatar habal gaun ni di bata marhite pangulaon nadinggan. Tuaka dongata. Tabalokom ma. Roha na manguhumi, roha na mamuteni, alay tapa tujuluma, roha laho mangula, roha laho patupahon, nomuli na dumenggan di tonga-tonga ni akka parsaurata. Asima rohana, di pasu-pasu mahamu saluhut na amanami, asa gabe si ula lomona hamu, dinguluon jala hot hapor syamuna di ibana tuhatta Yesus Kristus sipaluai. Amin. Martangiang mahita. Debata Jehovah amanami na marhabangsa di banogijang na hupuji hami marhide Kristus Yesus yokap sipalua hami. Mauliati madidenggan di basam na palwasok kami. Marsaor marhai pasot tumangihok katam na badie. Atau ngajar-ajari pergogoi perbisugi mahami marhite tod na badie. Satung margogo kami mangatusi atami jala tahu kami makanguluhoni di ngulu nami si ganubari. Sa marhapor seon na tubuh kami
tu anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Asa manangahape na masa di tonga-tongani portibion, di tonga-tongani humaliang nami. Dang jumolo pitor manguhumi kami. Alay naing pajolon nami jumolo pangulon nami nadinggan. Asa marhitei lam takas maharajaumu di tonga-tongani portibion marhite akka pangulon nami. Asi maruham patau kami mangulahon saluhut lomo ni rohami di tonga-tongani ganup keluarga nami humaliang nami nang di tonga-tongani huriamon pasu-pasu masa luhut na amani huria na arong di HKBP Keramat Jation punguan ama dohot punguan ama arbab dohot tahe sadok amani huria na arong di sadok portibion asa setotong margogo nasida gabe malim ama di tonga-tongani ganup rumah tanggana si partangiang na saya totong mangulah lomo ni roham maka si holi maka holongi akayanakon rumah tangga na pinalumeamu di nasida pasu-pasu salut akan naniulani tangan naniulani pikiran nasida dia ka ulaun nasiganu pari asa makorron pasu-pasu las nerohai di nguluna pakyon nai laho marmudu-mudu saluhut na pinalumehomi nang aka keluarga yanakon pahopu pinopar na pinalumehommu di ngolu nasida ho mana mangaramoti majamoton ngolu nasida saluhutna na jonok manang na holang labung nasida ramoti nasida jala pasikop aka na pinarsita ni rohana nasida hobar tulomo ni rohami atong di bagasan ari sadarion di saluhut aka dal sidalanan nami akan na pinikiran ni rohanami ngolu ni akadongan na makaholongi na huhaholongi hami dohot ngolu ni sadok jolma na makosomi makasuguhok kami nang ngolu nami todi nami tunggomos mahupakong gopok kami holat tutangammu nabadiyai saut malomoni roham di ngolu nami ganuk marsada-sada marhide-hide Kristus Yesus Tuhan martangiak kami tuho amin. Tapuji matuhatta marede mahida sia bukuede nomor 724 ayat 1 tabba 2 laus disomma tapasahat peliata. Ban mangoluko parmadia imaniho ake manam tikiko mamuji pasangapo mamuji pasangapo ujung mapar saurata rap mangidohom mahita di tangiang hato pattai ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmo sai Roma harajon sai saut malomo ni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siabari se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to gihot tu bangujunan palua mahami sian pangaku ai horna punah harajaon dohot hagugon rodi hasangapon saleleng nilelengna amin
Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni todi perbadia ma. Namad dongani. Hamu saluhuna. Amin. Horas ma dihita saluhuna. Tukat tama nama jamoton mangaramoti hita. Di badau mahita siar ragam di parsahitoni. Salam sehat ma dihita.